Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sehat Bersama yang setia setiap harinya memberikan informasi dan tips tentang kesehatan. Kali ini Sehat Bersama akan membagikan resep membuat ramuan untuk membersihkan paru-paru yang kotor, batuk berdahak, serta jika tenggorokan Anda gatal. Tapi sebelum itu, subscribe dulu ke channel kami dengan cara tekan tombol subscribe, pilih tanda lonceng, dan pilih semua. Ramuan ini cukup mudah karena bahan-bahannya juga sangat mudah ditemui. Kita persiapkan dahulu bahannya. Ada 1 batang serai. Ini batang serai yang sangat segar karena diambil langsung dari tanaman kami. Jahe secukupnya. Di sini jahe menggunakan jahe putih yang banyak dijual di warung-warung sayur atau di pasar juga banyak. Gula merah secukupnya yang berfungsi untuk membuat ramuan yang kita buat nanti terasa manis. Di sini ada cengkeh. Kita gunakan sekitar 4-5 cengkeh. Terus yang terakhir ada daun sirih. Di sini Sehat Bersama menggunakan 5 lembar daun sirih yang sudah dicuci agar bersih sehingga bebas dari kotoran. Cara membuatnya, kita potong dulu daun sirihnya menjadi bagian yang kecil-kecil. Seperti yang kita ketahui, daun sirih ini telah banyak digunakan sebagai obat-obatan herbal karena memang fungsinya sendiri atau bahan yang dikandung dari daun sirih ini yang paling utama adalah antibakteri dan bisa digunakan sebagai antiseptik dan bahan-bahan yang bermanfaat lainnya. Jadi kegunaan daun sirih ini sangat banyak sekali. Jahe kita potong-potong juga menjadi bagian-bagian kecil agar saat kita rebus dengan air nanti mudah diserap intisari dari jahe ini. Dan kita potong juga daun atau batang serainya menjadi bagian yang lebih kecil. Gula merahnya kita juga potong menjadi bagian yang kecil-kecil. Segini saja sudah cukup. Inilah bahan yang kita gunakan dan akan kita rebus dengan 2 gelas air minum. Langsung saja kita rebus bahan-bahan yang tadi ke dalam air sampai mendidih. Aduk-aduk bahan yang tadi kita rebus sehingga saripatinya benar-benar menyatu dengan air rebusan kita. Setelah kurang lebih 15 menit dan air sudah berubah warna, matikan kompor dan dinginkan dalam suhu ruang.
Saring dan masukkan ke dalam gelas. Dan jika sudah siap untuk diminum atau sudah dalam suhu ruang, kita bisa meminumnya untuk membersihkan paru-paru dan mengobati batuk berdahak serta gatal di tenggorokan. Demikianlah video kami kali ini dan semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk klik like, share, dan komentar jika kamu ada pertanyaan untuk sehat bersama. Bagi kamu yang belum subscribe, kami ingatkan lagi untuk segera subscribe agar informasi dan tips kesehatan yang kami berikan setiap harinya bisa Anda dapatkan secepatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.